Ni mu ikambi y'imfatakibanza iri muri komine Rugombo mu ntara ya Cibitoke, ikaba irimwo impuzi zishika ku bihumbi 6 zaje ziva mu gihugu ca Republika iharanira intwaro rusangi ya Kongo. Mulonda Munyororo Valentin asanzwe aserukira izo mpunzi arashima ingene abarundi babakiriye, akemeza ko n'umutekano wifashe neza. Twakiriwe neza na bene wacu b'abarundi, nta ngorane, turi mu mutekano ntangere. Mu mpande zose z'ikambi hari abapolisi baducungira umutekano kandi nta kibazo, turaryama ata ngorane. Mu bijanye n'ibifungurwa, Mulonda Munyororo Valentin asanzwe aserukira izo mpunzi arakengurukira abarundi bashoboye kwiyungunganya bakabaronsa ibifungurwa, agasaba ko n'abandi bagira neza babagarukirako. Depuis que nous sommes arrivés ici, parce que ça fait au moins 2 semaines et 4 jours ou bien 5 jours comme ça, l'aide qui kuva dushika ngaha haraheze nk'indwi 2 n'iminsi ine canke 5. Imfashanyo tumaze kuronka yavuye mu mashengero. Le peuple, les apostolants des églises qui venaient de temps en temps pour nous aider ici. D'abord, nous disons grand merci à ces gens, les hommes de Dieu, qui sont venus à nous donner des maïs, peu des aliments cuits. Mu gisata c'amagara y'abantu avuga ko izo mpunzi ziroswa ubuvuzi zifuza kandi ko ivyankenerwa byose bihari. On est très bien. Nous voyons que il y a le dispensaire est très équipé. Tumeze neza, ivuriro ririmo ibikoresho bikwiye, imiti irahari. Ubwa mbere hari ibikoresho bikwiye. Il y a les appareils qu'on appelle nta kibazo kihari. L'échographie est là. En tout cas là, je vois que ça va. Muri rusangi rero izo mpunzi zaje ziva mu gihugu ca Republika iharanira intwaro rusangi ya Kongo zifuza ko amakungu yoshiramo inguvu zikwiye kugira ngo intambara ihagarare mu gihugu cabo, gutyo babone gutaha.